Tsopano nazinkhanizi mwatsatanetsatane. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wakhazikitsa ntchito yopereka thandizo la chakudya ndi zipangizo zina kwa anthu omwe akhudzika ndi njala m'boma la Nsanje. Dr. Ansah achenjezanso adindo kuti asayerekeze kuchita ukambelembere pogwira ntchitoyi. Dr. Ansah ati President Professor Peter Arthur Mutharika analengeza kuti mdziko muno muli njala yadzaoneni ndi cholinga choti anthu akufuna kwabwino alowererepo msanga pavutoli kuti anthu asavutike kwambiri ndi njala. Wesley Chirwa ali ndi zambiri mulipotili. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi, Justice Dr. Jane Ansah anatsindika kuti zomwe anachita mtsogoleri wa dziko lino polengeza kuti mdziko muno muli njala yadzaoneni zidachitika ndi cholinga chokuti mabungwe akufuna kwabwino afikepo msanga ndi kupereka thandizo la chakudya, ponena kuti boma silikanangokhala ndi kumadikirira anthu ake akuvutika ndi njala yadzaoneni. Iwo anayamikira mabungwe akuno kumudzi komanso ena akunja kamba koyankha pempho la mtsogoleri wa dziko lino mwa msanga, ponena kuti ubalewo ndi wofunikira kwambiri pa ntchito yochepetsa ululu wa njala umene anthu akukumana nawo madera osiyanasiyana. Boma laona kuti nthawi ino ndi nthawi yogawa katundu ameneyi chifukwa anthu mu dziko lino amakhala opanda chakudya makamaka kuyambira mwezi wa Okutobala pamene nthawi yolima ikufika mpaka kufikira chaka chinachi mu Marichi. Ndi mmene tikudziwira ku Malawi kuno panali zovuta zosiyanasiyana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anachenjesanso anthu omwe angafune kuyesera kuchita ukambelembere ndi ndondomeko yogawa chakudyayi, ndipo apempha anthu amene akupindula kudzera mu ndondomekoyi kuti akaneneze adindo omwe angachite za ukambelemberewu chifukwa choti malamulo akonzeka kuthana ndi anthu omwe akufuna kudyera masuku pamutu anthu ovutika. Uthenga umene ndapereka ndoti awo olandira chakudya chimene alandire achigwiritsitse, agwire ntchito yoyenerera ndi chakudyacho, pakuti pamapezeka ena oti mwina amagulitsa. Ndiye ogulitsa ndi ogula onsewo akuphwanya lamulo, ndipo iwowo adzamangidwa ndithu ndi kuimbidwa mulandu ophwanya lamulo la chimanga chachifundo chimene chikuperekedwa. Kwa mawanja omwe akhala okhuzika ndi njala, thandizo lomwe lafikali lafika mu nthawi yake. Thandizo mene litipindulira poona kuti zokudya zidakokoloka chochita ndrama tilibe apapa thandizo mene litithandiza kwambiri. Justice Dr. Jane Ansah kenako anachita mwambo ogawa chimanga kwa anthu omwe anafika pamalopa asanayendere zipinda zimene akusunga chimanga choti chipitirire ogawidwa kwa anthu omwe ndi okhudzidwa. Mawanja oposa 26,000 kumsanje ndomwe akhale akupindula kudzera kuthandizoli. Khomo lililonse adzilipasa thumba lolemera makilogramu 50 la chimanga mwezi uliwonse miyezi isanu yomwe ikubwerayi, komanso ndalama zomwe apereke ndi mabungwe monga a Red Cross, CARD, Concern Worldwide komanso JEFAP. Wesley Chirwa, MBC, Msanje. Ndipo Dr. Ansah akhazikitsanso ntchito yangati yomweyi m'boma la Chikwawa ndi pempho ku mabungwe komanso anthu akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza boma kuthana ndi vuto la njala. Pamwambo okhazikitsa ntchitoyi pa sukulu ya Namalindi mmodzi mwa mfumu Migano dera la mfumu yaikulu Katunga, Dr. Ansah anaperekanso chimanga kwa ena mwa mawanja omwe akhudzidwa ndi njala. Chisomo break wafika ndi zambiri mulipotili. Pempho lochokera kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu likudza potsatira ripoti la ENVAC laposachedwapa lomwe laonetsa kuti manja oposa 40,000 m'boma la Chikwawa akhudzika ndi vuto la njala kuchokera tsopano mpaka mwezi wa Machi chaka chamawa. Kuti ife tipezeke pano tikugawa chakudya chifukwa choti boma kugwirizana ndi anthu otifunira zabwino amudziko momwe muno komanso mayiko akunja ndi mabungwe athandizira kunena kuti tipeze chakudya chimenechi. Ndiye tikukhulupirira kuti tidzipitabe ndi kuwapempha anthu okoma mtimawa, mabungwe, anthu amudziko muno ndi akunja apitiriza kutithandiza kunena kuti tikhale ndi chakudya chokwanira choti anthu chafikire.
ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu analangizanso anthu omwe akukhala malo omwe ali pa chiopsezo cha ngozi kuti asamuke pamene dziko lino likulandira mvula. Anthu tisamadikire vuto kubwera kutipeza, chifukwa tikadikira zimenezi ndiye kuti ena amataya miyoyo, amapweteka, komanso katundu amaonongeka. Ndipo nina kuti vuto ili sikoyamba sikachiwiri koma lakhala likuchitika, komanso anthu akumadziwa kumadera kumene amakhala kuti dera lino limakhudzidwa nthawi ndi nthawi. Ndiye tikuwapempha kuti pokonzekera kuti mwina chaka chino kukakhala madzi osefukira, kunena kuti akatipezere tili pa mtunda pamalo oti madzi osatifikira. Pamwambo okhazikitsa ntchitoyi, Dr. Ansa anatsogolera mwambo opereka chakudya kwa ena mwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala, kuphatikizapo mayi Nelia Langton kuchokera dera la mfumu Migano mbomali. Chimanga imene ndandira chindi kuthokoza kwambiri kuti chindithandiza chifukwa ndakhala ndikugona ndi njala apapa ndi kuti ndisuntha pa nthawi imene ndikusuntha ndi kuti ndikhala kuti ndikulima kumunda kudikira nthawi kuti ndidzakolole. Asanakhazikitse ntchito yogawa chakudyayi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anayendera ena mwa mabanja omwe akhudzika ndi mphepo ya mkuntho kudala mfumu Kapasule mboma lomwe la Chikwawa. Ntchito yopereka chakudya yomwe boma likuchita ndi chitsimikizo choti ndi lozipereka pofuna kuonetsetsa kuti anthu asavutike ndi njala mdziko muno. Chisomo Break, MBC, Chikwawa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansa watsindika kuti anthu onse omwe alembedwa mukaundula kuti akufunika thandizo alandira popanda chinyengo. Dr. Ansa ayankhula izi mmudzi mwa Chisitu kwa TA Malemia komwe amayendera anthu omwe nyumba zawo zaonongeka ndi mvula ya mphepo ya mkuntho yomwe inagwa pa 1 mwezi uno. Kaundula wa nthambi ya boma ya Dodma waonetsa kuti ma anja 69 akhudzidwa ndi ngoziyi kwa TA Malemia. Anthu oposa 26,000 omwe akhudzidwa ndi njala m'boma la Ntcheu awatsimikizira kuti boma liwathandiza ndi chakudya. Poyankhula ndi MBC, mkulu woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi m'boma la Walusungu Mwafulirwa ati anthuwa ndi kuphatikizapo omwe akhudzidwa ndi mphepo ya mkuntho m'bomalo. Malinga ndi Mwafulirwa, anthuwa alandira thandizo mpaka nyengo yokolola chaka chamawa. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu Charles Pensulo. Ngodi ndi district imodzi imene yakhuzika kunkhani ya ngozi zogwa mwadzidzidzi pakati pa ndanda malipoti amphepo ya mkuntho imene akhuza manyumba ngapo monga kwatiye Makwangwala, specifically ku Pengapenga imene anthu anakhuzika kwambiri, andi kubwera kwa vuto limene unapangisa anthu ena aluze zokudya zawo monga ngati chakudya chimene chinapangisa kuti akhale osowekera mu njira zingapo kunkhani ya chakudya. Kotero boma litaona kuti zimenezo na chiona chapafupi kuti lithe kuwathandiza kunkhani ya chakudya. That is why mukuona kuti lero tikugawa chimanga pa program imene yotchedwa Lead Season Response Program 2025-2026. Kunoko ku Ntcheu yense tindi mabanja 26,539 amene atapindula pa program imene yanjalayi, andakuyena kupindula kwa miyezi yokwana 3 kuyambira January mpaka na March. Koma mwezi wakuti president anapanga declare state of disaster kuona ndi njala kukula kwa njala, kotero anthu amene wayamba kulanda chimangachi mwezi wino wa December. Koko kwambiri kumakhala nkhani yokuti timakhala ndi ng'amba madera ambiri, ndiye ulimiso wa nthira sumachitika kwambiri, kotero anthu amakhala kuti kudalira kwa madalira mvula, ngati mvula yagwa mosayenera basi mavuto anja amaina kwatani kwakhuza ndithu. Apolisi atsimikiza kuti amanga yemwe anali mlembi mu ofisi ya president ndi nduna Colin Zamba. Apolisi amanga azamba pomwe amafuna kukwera ndege pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe. Mtolankhani wathu Lonjezo Msodoka akufotokoza. Zonadi tinayankhana ndi mneneri wa polisi mdziko muno Alael Chintembo yemwe anatsimikiza kuti ndithu ndizoona kuti apolisi mdziko muno amanga yemwe anali mlembi wakale ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna Colin Zamba. Anati izi zachitika ndithu mamawa ndipo zinachitikira ku Kamuzu International Airport kumene ndi bwalo la ndege ndithu la Kamuzu, ndipo ananena kuti zifukwa zimene awamangira Colin Zamba
pakali pano sangazitchule chifukwa kuti kafukufuku akupitirirabe, ndipo anati ngakhale kumene kuli Colleen Zamba pakali pano sanganenenso chifukwa cha kafukufuku yemweyo amene pakali pano akupitirira kuchitikabe. Ndithu ndi zimene ndinganene pakali pano. Nyumba ya Malamulo yavomera mabilo awiri omwe ndi bilo loona za msonkho komanso misonkho yomwe anthu amapereka akagula katundu kapena kuti VAT. Mtsogoleri nyumbayi Ajabe Muhango ati mabilowa athandizira kuyika chuma cha dziko lino mchimake. Margaret ali ndi ripoti. Poyankhula nyumbayi itavomereza mabilo awiriwa, mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi Ajabe Muhango ati mabilowa athandizira boma pa ntchito yobwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. Iwo ati chuma cha dziko lino sichili bwino, kotero pakufunika ndondomeko zomwe zithandizire kutukula chuma kuti zinthu ziyambirenso kuyenda bwino. Pamene nyumbayi imakambirana mabilowa, aphungu ambali yotsutsa boma sanagwirizane ndi mabilowa omwe ndi malamulo oyendetsera ntchito zotolera misonkho mdziko muno. Koma mtsogoleri mnyumbayi anatsimikizira aphunguwa komanso amalawi kuti achita izi pofuna kukonzanso chuma cha dziko lino. Choncho pafuna ndithu tivale zilimbe tozekana Malawi, zinthu zimene zizibwera zizonanga zowawa mu nthawi yochepa koma kumapeto kwake azaona kuti zinali zoyenerera. Choncho mabilo amene adusa lero ndi mabilo ofunika kwambiri. Ndathokoza aphungu onse a nyumba ya Malamulo mbali zonse za nyumba ino chifukwa chogwirizana kuti ndi mabilo ofunikira. Kamakhala tikupanga debate pamakhalabe kamtsutso ndi mbali imodzi ya nyumbayi, koma pakutapa tsiku tonsefe tamanga mfundo imodzi kuti iya mabilo amenewa tenda avomereze chifukwa ina amene atikuthandizira Malawi. Mdziko muno tifuna tikubweretsa sukulu yaulere zifunika ndalama, fotereza afunika ndalama, nzambiri zimene zikulira kuti zina tizikonze kuti chuma chiyambe bwino kuti Malawi ambe kufa kukoma. Nyumba ya Malamulo yavomereza bilo yoona misonkho yomwe anthu amapereka akagula katundu kapena kuti VAT yomwe yachoka pa 16.5% kufika pa 17.5%. Nyumbayi yavomerezanso bilo yoona misonkho ina ndi ina yomwe akuyitcha Taxation Amendment. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC nayinso mitu yake. Wachiro kwa mtsogoleri wa dziko lino watsimikizira anthu omwe akhudzika ndi njala kuti boma lichita chotheka kuwathandiza ndi chakudya. Apolisi amanga yemwe anakhalapo mlembi mu ofesi ya president ndi nduna mayi Colleen Zamba, ndipo dziko la Malawi likuchita nawo mwambo wokumbukira anthu omwe ali ndi ulumali pa dziko lonse ndi lonjezo loteteza ufulu wawo mdziko muno. Takulandiraniso ku nkhani zathu masanano. Tikupitiriza nkhanizi ndi yoti zochitika za tsiku loganiza anthu amaulumali zili mkati ku embangweni ku Mzimba. Mwazina pa zochitikazi, nduna yona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi olumala ndi zosamalira anthu Mary Navicha yayendera embangweni School for the Deaf. Mawu awa Navicha ati pakufunika kuti ophunzira azipeza maphunziro mosatengera momwe alili. Mabungwe molimbikitsa ufulu wa anthu olumala kuphatikizapo la Federation of Disability Organizations in Malawi, FEDOMA, ali nawo pamwambowo. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona chisamaliro cha anthu yatsindika kufunika kuonjezera ndalama ku ntchito yofuna kutukula miyoyo ya anthu omwe ali ndi ulumali kudzera maphunziro ndi mwayi ogwira ntchito komanso kuchita business. Wapampando wa komiti Aseveo Kafwafwa ayankhula izi ku Nyumba ya Malamulo ku Lilongwe atakumana ndi nthumwi za mabungwe omwe amalimbikitsa ufulu wa anthu omwe ali ndi ulumali. Akafwafwa ati msukulu mukufunikanso aphunzitsi a ana omwe ali ndi ulumali omwe amafunika upangiro wapadera. Kotero ati kunali koyenera kuti akumane ndi nthumwizi kuti adziwe mmene angagwirire ntchito limodzi polimbana ndi ena mwa mavuto omwe alipo padakali pano. Ndizoona kuti dziko la Malawi linakhazikitsa lamulo lokhazikitsa thumba limene limatchedwa kuti Disability Trust Fund, thumba limene likuthandiza anzathu amene ali ndi maulumali osiyanasiyana. Mu thumba limeneli
tiyamikire aboma mbuyomu anayikamo 100 million kena kanyanza suntha ufika pa 200 million panopo ndalama ija yakwera ndithu yafika pa 500 million komano chimene timachita masamu mkatimo ifeyo ngati amene timaona za mabajeti aboma tapeza kuti Malawi muno muli chiwerengero cha anthu afupi 2 million